Ndi khou vha ṱanganedza kha ino pfunzo, ndi tshipiḓa tsha vhuraru tsha pfunzo ya vhuna kha mutevhe wa pfunzo dzo fhaṱiwaho kha luṅwalo lwa Vharoma na kha Katekasima. Kha ri rabele. Mudzimu Khotsi ashu, vhone vha re ṱaḓulu ṱaḓulu, ro ḓala dakalo mbiluni dzashu, ri khou livhuwa ḓuvha, tshifhinga, ipfi ḽavho phanḓa hashu. Ri khou humbela uri vha ri farise, ḽi pfale ḽi tshi vhaliwa na u ṱalutshedziwa, vha ri hangwele he ra vha khakhela, vha ri farise u tshila ri tshi vha pfa tshifhinga tshoṱhe, dzinani ḽa Kristo, amen. Ri ḓo bvela phanḓa na Vharoma ndima yo thoma, ri ḓo thoma afho kha 11 ra swika ngei kha 15, ngauri ndo ṱulutshelwa u ni vhona uri ndi ni ṅwatele zwifhiwa zwa muya uri ni khwaṱhiswe. Hone ndi ri, ndi hone ndi vhukati haṋu, ndi khwaṱhiswevho kana ndi khuthadzwevho nga u tenda hashu roṱhe haṋu na hanga. Hone vharathu vhanga, thi funi u ni dzumba zwauri ndi kanzhi ndi tshi ri ndi ḓo takuwa nda ḓa ha inwi, hone nda ro kundwa. Ndi tshi ri ndi wane mutshelo na kha inwi une wa nga we nda u wana kha dziṅwe dzitshakha. Ndi na mulandu wa u ya kha Vhagerika na vha si Vhagerika, kha vha vhuṱali na vha si na vhuṱali. Na zwino arali e nṋe ndo khwaṱhisa, ndi funa u hanelela mafhungo maḓifha na vho inwi vha Roma. Vhashu, ndi tshipiḓa tshine nda khou takalela uri ri vhone u farisana ha vhatendi ha kereke, zwine zwa konadzea, zwine zwa ḓa nga vhuṱanzi ha mafhungo maḓifha. Mara hezwi zwi tshi konadzeiswa nga mafhungo aneo maḓifha, zwi dovha hafhu zwa vha zwithu zwine Paulo a khou ri u farisana ha vhatendi zwi konadzeisa, zwi thusa uri mafhungo maḓifha a anḓadziwe, a ḓivhadziwe a tshi ya phanḓa. Mafhungo maḓifha one aṋe a ita uri u farisana ha vhatendi zwi konadzee, mara a kha ḓivha mafhungo maḓifha a ita uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi phaḓalale musi vhatendi vha tshi farana, vha tshi farisana. Zwino u zwi amba hani? U zwi amba afho kha verse 11 na 12, ngauri ndo ṱulutshelwa u ni vhona uri ndi ni ṅwatele zwifhiwa zwa muya uri ni khwaṱhiswe. A vha pfe kha 12, hone ndi ri, ndi hone ndi vhukati haṋu, ndi khuthadzwevho nga u tenda haṋu hashu roṱhe, haṋu na hanga. Musi ndi vhukati haṋu ndi ḓo khuthadzwavho nga u tenda hashu roṱhe, haṋu na hanga. Zwithu zwiraru khezwi. Paulo kha tshipiḓa hetshi u bva kha 8 u swika kha 15 u sumbedza zwithu zwiraru zwa ndeme. Tsho thoma, u bva afho kha 8 na 9 u sumbedza ndivhuwo na zwikhoḓo zwo khoḓa Mudzimu, u livhuwa Mudzimu. O pfa vhuṱanzi, vhuṱanzi havhuḓi, ripoto yavhuḓi, phungo yavhuḓi, zwa vhugala, zwa u luga, zwo ṱambaho, zwi tamisaho, phungo mbuya, zwi khoḓwaho, zwa vhuvhuya, zwine zwa ambiwa afho kha Vhafilipi 4 verse 8. U zwi pfa hafhaḽa tshivhidzoni tsha Roma. Hu na zwifhiwa zwavhuḓi, hu na mitshelo yavhuḓi ya muya. Vhagalata 5 verse 22, lufuno, dakalo, mulalo. U vhona holu lutendo a ri ndi livhuwa Mudzimu musi ndi tshi zwi vhona. Mara musi a tshi khou livhuwa Mudzimu, U dovha a ene Paulo a ri, musi ndi tshi zwi humbula, ndi tshi ni humbula, ndi a rabela phanḓa Mudzimu uri ndi ḓe. Ngauri mini? Ngauri ndi zwa ndeme uri hoyo mutshelo une wa khou vhonala u tshi khou thoma, u tshi khou u tamisa shangoni ḽoṱhe, u fanela u dzula u tshi wana zwiḽiwa, zwinwiwa. Ene ndi gai? Ndi kha ipfi ḽa Mudzimu. Zwino ndi ḽone ipfi ḽa Mudzimu ḽine a khou ri vha hashu kha verse 10 uri khamusi ndi ḓo vhuya nda kona u ḓa ha inwi Mudzimu a tshi funa, ngauri ndo ṱulutshelwa u ni vhona. Uri mini? Uri ndi ni ṅwatele zwifhiwa zwa muya uri ni khwaṱhiswe. Ndi zwa ndeme, ndi tshithu tsho thoma tshine ra kona u tshi vhona. U khou livhuwa Mudzimu nga mitshelo, mara u khou ri heyi mitshelo i fanela u bvela phanḓa, i ṱoḓa manyoro, i ṱoḓa zwiḽiwa, i ṱoḓa mavu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tea u funziwa tshifhinga tshoṱhe, ende ndi zwone zwine na riṋe ra tea uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi dzule milomoni yashu, mbiluni dzashu, matshiloni ashu, mbinganoni dzashu, miṱani yashu, vhutshiloni hashu nga u angaredza. Mara tshithu tsha vhuvhili, u a tshi sumbedza zwavhuḓi uri hezwi zwithu zwoṱhe ndi a kona u zwi ita nga mafhungo maḓifha, zwi takuwa kha mafhungo maḓifha ane nda a funza. Ndi nga vha ndi na tshililo, ndi nga vha ndi na lutamo, ndi nga vha ndi na thabelo, mara tshithu tshihulwane ndi uri ndi vhona hani mafhungo maḓifha, ipfi ḽa Mudzimu ḽi a vhusa na vhutshilo hanga. Ndi a funa na u vhusiwa ngalo, ḽi vhe ḽone sumbanḓila, i vhe yone thikho ya vhutshilo hanga, foundation ya vhutshilo hanga. Ende ndi zwone zwine a khou ri ndi khou funa u ḓa ha inwi. Tsho thoma ndi tshi khou ri heḽi ipfi ḽa Mudzimu ḽo ri ḽo bveledza zwivhuya, zwithu zwavhuḓi, mitshelo yavhuḓi. Ri fanela u dzula ri khaḽo, ngauri ḽone ḽiṋe ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho, vha ṱanganedzaho ipfi ḽa Mudzimu, vha ṱanganedzaho Yesu Kristo sa Mutshidzi na Muvhusi wavho nga ipfi ḽawe na nga Muya wawe. Zwino ipfi ḽawe ḽi na maanḓa hayo o shandukisa vhutshilo ha muthu, vhutshilo ha mbingano, vhutshilo ha muṱa, vhutshilo ha vhana, vhutshilo ha munna, vhutshilo ha mufumakadzi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi na maanḓa hayo o kona u shandukisa matshilo a vhathu. Zwino ndi zwone zwine a khou ri ndo ṱulutshelwa u ḓo ni vhona, u ni ṅwatela heḽi ipfi ḽa Mudzimu. Ndi tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou takalela uri ri tshi vhone. Mara musi a tshi khou amba nga u ṅwatela hohu, u khou amba uri ri ḓo ṅwatelana zwifhiwa zwa muya, zwi ḓo ṅwatelana zwifhiwa zwa u tenda. U khou tenda uri ha muimandoga u tenda ipfi ḽa Mudzimu, mara u tenda uri na ene u a funziwa na nga vhaṅwe. Ndi zwone zwine kha 12 a ri, musi ndi tshi ḓo vha ndi vhukati haṋu, ndi ḓo lilela-vho u khwaṱhiswa, ndi ḓo lavhelela u khwaṱhiswa, ndi ḓo lavhelela u vula nḓevhe mbili, u vula maṱo mavhili, nda fhumula-vho, nda thetshelesa-vho vhaṅwe. Tshanḓa iya, tshanḓa vhuya. Ndi hezwi zwine a khou zwi amba uri u ḓo zwi ita, ngauri heḽi ipfi ḽa Mudzimu ndi ḽine ra ḽi amba, fhedzi ra fanela u ḽi thetshelesa, ḽi ambe na riṋe. A si riṋe fhedzi vhane ra ḽi amba, na vhaṅwe vho vha ḽi amba musi ri tshi khou ḽi tshila roṱhe sa muvhili wa Kristo. Ro fhaṱiwa kha vhuthihi ha Kristo, kha foundation ya Bivhili. Ri kona u fhaṱana nga zwifhiwa zwo fhambananaho. Mara tsho fhedzisela vha hashu, uri ndi khou zwi itiswa ngauri ndi na mulandu. U amba nga mulandu kha verse 14. Ndi na mulandu wa u ya kha Vhagerika na kha vha si Vhagerika, kha vha vhuṱali na vha si na vhuṱali. Mara ho ḓivha na zwithu zwo nthivhelaho. Zwino Paulo u khou ri ndo ṋewa ho vhuḓifhinduleli, ndi tshi vhona tshilidzi tsha Mudzimu, ndi tshi vhona zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi ita vhukati ha vhathu, vhukati ha mbilu yanga, vhukati ha vhaṅwe vhatendi na kereke nga u angaredza. Ndi vhona tshilidzi tshihulu na mushumo muhulu. Zwino vhashu ri a vha na COVID, wa vha na dzi thaidzo dzi ḓaho nga COVID, wa vha na dzi thaidzo dzo sa vha na mishumo, wa vha na dzi thaidzo dzo fhambananaho kha matshilo ashu. Vha litshana ipfi ḽa Mudzimu? Hai. Paulo na musi a tshi khou ṅwala holu luṅwalo, vha zwi pfa afho kha Mishumo ya Vhaapostola 20 verse 3, u khou ṅwala holu luṅwalo a ngei Korinta, a tshi khou lindela u ya Yerusalema. Luṅwalo lu khou ṱuwa lu khou ya Roma, ene a tshi khou ya Yerusalema. Ende u khou vhudziwa kha Mishumo ya Vhaapostola 21 12 u swika 14 uri a zwi nga u tshimbileli ngei Yerusalema, vha khou yo u vhulaya. A ri hai, zwo luga. Tshimphumudzaho ndi u vha kha Kristo Yesu. Ndi tshone tshimphumudzaho musi ndi tshi tshila na musi ndi tshi fa. Arali lu lufuno lwa Mudzimu, arali assignment ya Mudzimu i ya uri ndi yo funza mafhungo maḓifha na ngei Roma, ndi ḓo ya. Ndi zwone o ya, mara o ya nga nḓila-ḓe? O ya nga nḓila dza lukhohe, o ya nga nḓila yo fariwa, yo vha tshivhotshwa, a swika Roma a tshi vhotshwa. Zwino ndi khou nyanga uri mini kha vhone? Lufuno lwa Mudzimu lu vhonala nga nḓila nnzhi matshiloni ashu. Zwi khou amba uri a si zwoṱhe zwine zwa ḓo tshimbila nga nḓila ine vhone vha funa. Naho vha tshi khou shumela Mudzimu, Paulo o vha a tshi khou shumela Mudzimu, mara vha fanela u zwi vhona uri o ya Roma nga nḓila dzi konḓaho dza dzi dzhele. O vha a si a sa pfi Mudzimu na, hae, o vha a khou pfa Mudzimu, o vha a na assignment ye a ṋewa nga Mudzimu. Yesu Kristo o zwi amba zwa vha khagala uri o mu ṋea heyo assignment uri a vhe mushumi, mushumeli wawe. Zwo vha khagala arali vha nga sedza kha Mishumo ya Vhaapostola 9 verse 15 na 16 uri u khou rumiwa nga Yesu uri a funze ipfi kha tshakha dzoṱhe, thoma kha Vhagerika, u thoma kha Vhayuda u ya kha Vhagerika. U fanela u funza tshakha dzoṱhe heḽi ipfi ḽa Mudzimu. Zwi khagala, vha zwi pfa a tshi to zwi amba Yesu Kristo kha verse 15 ya Mishumo ya Vhaapostola 9. Murena a ri, Iya, ngauri uyo muthu ndi mudzio we nda ḓinangela wa u isa dzina ḽanga phanḓa ha vhannḓa na phanḓa ha mahosi na phanḓa ha vhana vha Israele. O ṋewa heyo assignment, mara hu na thaidzo, hu na vhane vha khou hana, hu na vhane vha sa fune, hu na vhane vha khou mu thivhela, hu na vhane vha khou ṱoḓa u mu vhulaya. Zwino ndi khou vhudzisa vhone uri musi vhone hu na vhane vha sa vha fune, hu nga vha hu kerekeni, hu na vhane vha sa vha pfe, hu na vhane vha sa vha ṱanganedze, mbudziso ndi ya uri vhone zwiḽa vha thetshelesa nnyi? Vha kha ḓi thetshelesa na ipfi ḽa Mudzimu? Vha kha ḓi vha na ndavha na ḽona? Arali vha na ndavha naḽo, oyu we a vha tshidza a vha ṋea lutendo, vha mu tenda, o vha beba nga ipfi ḽawe na nga muya wawe, vha kha ḓi kona u mu thetshelesa-ho, u mu thetshelesa naho na vha vha tshi fanela uri ee, ndi a kona u mu thetshelesa naho ndi tshi khou fhungiwa nga hafha nga nnḓa, ndi a kona u mu thetshelesa nda vha ṱhanzi yawe naho zwithu zwi tshi khou konḓa, hu nga vha hayani, hu nga vha kerekeni, Hu nga vha shangoni, ndi a kona u mu thetshelesa ipfi ḽawe, ngauri hu na zwinzhi zwe a nnyitela. Ndi ṱhanzi ya Kristo vhutshiloni hanga hoṱhe, naho zwi tshi ḓifha, naho zwi tshi vhavha. Mudzimu nga vhe a tshi vha farisa. Amen.